There you go. Fast now. Go. Nice. No, back up and come right to me. Okay, go forward. Up around that hill, back where you're standing. And up over by the bag over there. Go through that gate. Yeah. I'm He's just going up the road. Yeah, the road. Oh, I understand now. I remember these rocks. Yeah, that's what I said from last year. Of course, Lance built a course on them because we forbade him to build a course for us ever again on these rocks. TSLs. But nice, you did not hit that. Jump! Right over that crack. Oh, yeah, that's going under all of them. These are like cracks. Oh! The 6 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